Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа, абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишыҟаҳҵалац еиԥш, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳрыхцәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Амчыбжь азы реиҳа зҿлымҳара змаз атема алацәажәаразы ҳалзыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы ишәыдаагалоит Ирина Рышԥҳа ҳдырраҭара иазлырхиаз амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Иҳаҩсыз амҽышаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырҭааит Пицунда ақалақь аҿы еиҭашьақәыргылоу апансионат акорпусқәа ԥшьба. Аԥсны Ахада иибаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рыхә ҳаракны ишьеит, иазгәеиҭеит анапхгаҩцәа рнапы злаку ҭакԥхықәрала ишызнеиуа. Иара убас Аԥсны Ахада иҽалаирхәеит раԥхьаӡатәи амилаҭтә дельфинтә тәырчы аартра. Ара иҟоуп ҩ-дельфинки амшынтә цыгәқәеи ҩбеи. Уажәшьҭарнахыс зхәыҷқәа зыргәырӷьарц зҭаху зегьы алшара рымоуп раԥхьаӡа акәны Пицунда ақалақь иаадыртыз амилаҭтә дельфинтә тәырчы аҭаара. Лӡаа иԥшьоу аҭыԥ Лӡаа аныхаҿы 27 рзы еиқәшәеит Аԥсны аныхаԥааҩцәа. Ишаԥу еиԥш, урҭ есышықәса Аԥсни Аԥсны жәлари рықәныҳәоит. Ҵыԥх Аҷандара Дыдрыԥшьныхаҿы иныҳәон, сынтәа Лӡаа аныха ҽааны Очамчыраҟа иныҳәаран иҟоуп. Сынтәатәи аизарахь аныхаԥааҩцәа ааԥхьара ирҭеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Лӡаа аныха аныхаԥаҩ Владимир Гочуа иҳәеит, аԥсуаа еснагь Анцәа илԥха рымазарц азы ишимҵаныҳәо. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҩаша дырҭааит Гал араион ақыҭақәа. Еиликаауан ауааԥсыра рыбзазаратә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аҳәынҭқарра Ахада дицын атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц. Гал араион ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәразы изҿу аусқәа маҷым. Урҭ ируакуп ақыҭақәа рахь уназго амҩадуқәа акатран рықәҵаразы аҟаҵара. Уажәы амҩа наргахьеит Хашҭа ақыҭанӡа. Араҟа атәыла ахада еилдыркааит аусқәа рцашьа. Убасгьы дыҟан абжьаратә школ аҟны. Уи ахыбра аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟоуп. Атәыла ахада иҳәеит аҳәынҭқарра иалшо ала ацхыраара шырзыҟанаҵо. Аԥсны Ахада Гал араион аҟны иҟазаара иалагӡан убасгьы дырҭааит Галтәи аӡеизгарҭеи актәи агидрофымсастанциеи. Иазгәаҭатәуп ари аҭыԥ аҿгьы амҩаду аиҭашьақәыргылара ишаҿу. Адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы аҩаша аҽны имҩаԥысит Виачеслав Чрыгбеи Кан Ҭаниеи рпресс-конференциа. Аминистри актәи ихаҭыԥуаҩи ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит аусуратә визитла аԥсуа делегациа Швеицариеи Италиеи рыҟазаара атәы. Иара убас иазааҭгылеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа 36-тәи араунд алҵшәақәа. Уаҟа абжьааԥнеиԥш ирылацәажәеит ашәарҭадареи агуманитартә зҵаарақәа. Виачеслав Чрыгба апресс-конференциаҿы иҳәеит, анаҩстәи Женеватәи аиԥыларақәа рзы ишыздырхиоу аԥсуа қырҭтә ҳәааҿы 1999 шықәса инаркны 2012 шықәсаанӡа иршьхьоу аԥсуаа инеиҵыху рсиа. Апресс-конференциаҿы адәныҟатәи аусқәа рминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа еиҭеиҳәеит Италиа ишаадыртыз Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа культура аинститут. Июнь 28 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаатит аурыс философ Пиотр Чаадаев ииҩыз афилософиатә шәҟәы 180 шықәса ахыҵра иазкыз жәларбжьаратәи анаукатә конференциа. Уи иалахәын Урыстәыла, Нхыҵ Кавказ уҳәа рҟынтә аҵарауаа. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иаԥҵоуп аҭҵаарадырратә хеилак. Уаҟа раԥхьаӡа акәны аҵарауаа ироуеит алшара рдиссертациақәа рыхьчаразы. Жәларбжьаратәи аконференциа мҩаԥысуан хымш, уи аамҭа иалагӡан араҟа иҟаҵан афилософиа ахырхарҭақәа рыла еиуеиԥшым ажәахәқәа. Аҳәынҭқарратә филармониаҿы июнь 29 рзы имҩаԥысит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә аушьҭымҭацәа злахәыз агәырӷьаратә еилатәара. Сынтәа ҳреспубликаҿ абжьаратә ҵараиурҭақәа ирылгеит 1828-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә ибзиаӡаны рҵара ахдыркәшеит 38-ҩык, хьтәы медалла иалгеит 10-ҩык, аӡәы араӡынала. Агәырӷьаратә еилатәара ихы алаирхәеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара убри аҽны аҳҭнықалақь аушьҭымҭацәа рзы еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы адраматә театр аҿаԥхьа дара рзы иқәгылеит аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа, зҵараҿы зҽалызкааз аушьҭымҭацәа ирыҭан ахамҭақәа. Июнь 30 инаркны Аԥсны афинансқәа рминистрра иатәу аказначеитә усбарҭа аусура иалагеит. Уи еиҳабыс дамоуп афинансқәа рминистр лхаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Аказначеитә усбарҭа акраҵанакуеит абиуџьеттә ԥара аизакра аус аҟны. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаби афинансқәа рминистр Амра Қәаранӡиеи ацаха ҟаԥшь анхырҵәы ажурналистцәа идырбан аказначеитә усбарҭа аусура аиҿкаашьа. Араҟа ихандеиуеит адырра бзиа змоу аҿар. Артур Амқәаб иҳәеит, аказначеитә усбарҭа аусура аларгара иақәхарџьыз 80 миллион мааҭ рахьтә 90% ахарџь Урыстәыла ахахьы ишагаз. Аусбарҭа ашьақәыргылараҿы рџьабаа рацәоуп Урыстәыла аказначеитә усбарҭа ахаҭарнакцәа. Аусбарҭа ҿыц аусура алагара иазкны имҩаԥысыз аилатәара ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аԥсны акинематографистцәа ҿарацәа рмилаҭтә еидгыла алахәылацәа. Акино знапы алаку арежиссиорцәеи асценаристцәеи ҿарацәа уи изеиҭарҳәеит Миха Лакрба иновеллақәа рекранизациазы апроект шаздырхиаз. Рауль Ҳаџьымба адгылара аиҭеит аҿар ргәы иҭаркыз апроект иагьақәиргәыӷт уи анагӡаразы афинанстә цхыраара шыҟаиҵо ала. Аԥшьаша Аҟәатәи аспортхан аҟны имҩаԥысит каратэ азы 16-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Уи еиҿкаауп Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ацхыраарала. Ари аԥхьахәра мҩаԥыргоит 2001 шықәса инаркны, уи аамҭа иалагӡаны иалахәу аҿар рхыԥхьаӡара акыр еизҳаит. Убас сынтәа араҟа рхы аԥыршәоит 100-ҩык инареиҳаны еиуеиԥшым Аԥснытәи Урыстәылатәи ақалақьқәа рҟынтә аспортсменцәа ҿарацәа. Иазгәаҭатәуп, раԥхьаӡа акәын ари аицлабра ишалахәу Кировтәи еизго акоманда. Аԥсуа драматә театр асцена маҷ аҿы имҩаԥысит Борис Щукин ихьӡ зху атеатртә институт актиортә ҟазара аҩбатәи акурс астудентцәа рконцерт. Борис Щукин ихьӡ зху атеатртә институт актиортә ҟазара аҩбатәи акурс аҿы аҵара рҵоит 15-ҩык Аԥснынтәи астудентцәа. Ҩышықәсатәи рҵара иалҵшәоуп дара Аԥсуа драматә театр асцена маҷ аҿы рықәгылара. Щукин ихьӡ зху атеатртә институт актиортә ҟазара аҩбатәи акурс астудентцәа рықәгылара иахәаԥшырц инеит акультура аминистрра ахаҭарнакцәа, адраматә театр актиорцәа, астудентцәа рҭаацәа. Ахәашаҽны Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Гәдоуҭа араион даҭааит. Раԥхьа аҳәынҭқарра ахада дымҩахыҵит Арсаул ақыҭа. Ақыҭа ахадара ахыбраҟны имҩаԥысит аизара. Ақыҭауаа рҿаԥхьа иқәгылаз аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба еизаз агәра диргеит аҳәынҭқарра анапхгара ақыҭауаа рыпроблемақәа рыӡбара есымша хшыҩзышьҭра шарҭо. Иааидкыланы араион ақыҭауаа ирзеиԥшу апроблемақәа роуп иҟоу. Аҩнаҭақәа зегь рышҟа еиԥҟьарада аӡы анагара, ижәыз аԥымца шьаҟақәеи ацәаҳәақәеи рыԥсахра, аҳаблақәа ирылсуа амҩақәа реиӷьтәра, аҿар рхатә уск аартразы финанстә цхыраара рыҭара. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Беслан Агрбеи, аҳәынҭқарратә еилакы амшын еиқәаԥымцамч аиҳабы Аслан Басариеи Рауль Ҳаџьымба ирыдиҵеит иҟоу апроблемақәа ҭҵааны, иаарласны аусурақәа напдыркырц. Анаҩс аҳәынҭқарра ахадеи Абӷархықә ақыҭа анхацәеи реиԥылараҿ Рауль Ҳаџьымба акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы адҵа ииҭеит иаарласӡаны аӡыртә апроблема аӡбара инапы аиркырц. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Гәдоуҭа араион ахь иусутә ныҟәарақәа хиркәшеит Аҷандара ақыҭа. Араҟагьы имҩаԥысит аҳәынҭқарра ахадеи ақыҭауааи реицәажәара. Аԥсны Ахада еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит. Иазгәеиҭеит ихадараны ишеиԥхьаӡо ауааԥсыра ирыгу-ирыбзоу аилкаара, ақыҭауаа рыԥсҭазаара аиӷьтәразы аҳәынҭқарра иаус хаданы ишеиԥхьаӡо. Аҭоурыхҭҵааҩ ашәҟәыҩҩы Омар Беигәа диижьҭеи 115 шықәса аҵра аҳаҭыр азы Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аҵарауаҩ ду иԥсҭазаареи ирҿиаратә ҭынхеи иазкыз астолгьежь еиҿнакааит аԥшьашаҽны. Иара убас иӡырган акыр шықәса уи аус ицзухьаз, ирҿиамҭақәа ибзиан здыруа Маҳинур Ԥаԥҳа аҵарауаҩ изкны илҩыз агәалашәарақәеи агәаанагарақәеи знылаз «35 шықәса Беигәа Омар иаанда» ҳәа зыхьӡу ашәҟәы. Жәларбжьаратәи афонд ахьӡала Маҳинур Ԥаԥҳа агәаларшәагатә ҳамҭа лнапаҿы илыҭан. Ахәашаҽны ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәраз аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥысит аҭоурыхҭҵааҩ ашәҟәыҩҩы Омар Беигәа диижьҭеи 115 шықәса аҵра аҳаҭыр азы ибиуст аартра. Анаҩс Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥган аҵарауаҩ ирҿиареи иԥсҭазаареи ирызкыз ателефильм аӡыргара. Уи рхы аладырхәит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Артур Амқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Афильм авторс дамоуп ашәҟәыҩҩы имузеи аиҳабы Џьамбул Инџьгиа. Ииуль 2 рзы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩ, Аԥсны жәлар рхақәиҭратә ҵысра алахәыла, Леон иордени Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара изанашьоу Олег Шамба. Олег Шамба наӡаӡа абзиараз ҳәа иаҳәара инеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, атәыла ахадара, аҵарауаа, иҩызцәа, ауаажәларра. Олег Шамба анышә дамардеит Аҟәа ақалақь аҟны. Уажәшьҭа иаамҭоуп ари амчыбжьазтәи ахҭысқәа рҟынтә иалаҳкааз атема алацәажәара. Ииуль 1 азы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи аҟны имҩаԥысит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿар рыблала ҳәа темас измаз аконференциа. Уи иалахәын аветеранцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, астудентцәа. Аконференциаҿы хадаратәла излацәажәоз 1993 шықәса ииультәи аибашьратә жәылареи 23 шықәса раԥхьа Тамшь амшын иӡхыҵыз аԥсуа десант ргәымшәареи ртәы инарҭбааны алацәажәаразы ҳдырраҭарахь дааҳаԥхьеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы, Аԥсны афырхаҵа Мзиа Беиа. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Бзиара збаша, Фатима, бзиара збаша, ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар. Мзиа, ҳаицәажәарахь ҳаиасаанӡа исҭахын ҳаицахәаԥшырц аконференциа аҟынтәи Даурен Аԥшьба ианҵамҭа, уи ашьҭахь иацҳҵоит. Аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу Мзиа Кәинаӡе, 1993 шықәса ииультәи ажәылараан Гәымсҭатәи афронт аԥшыхәцәа рбригадаҿы Ешыра Аладатәи ацҳала ижәылоз ҳаруаа дрыцын. Ибзиангьы илгәалашәоит урҭ амшқәа. Абри ацҳа анымҩахыҵ, отвлекающий ҳәа ицаз смертники рҭыԥаҿ ҳа ҳнаган ҳнадыртәеит. Быжьык аҷкәынцәа убраҵәҟьа ишьҭаҳҵеит. Аконференциаҿ хадаратәла ирылацәажәон 1993 шықәса ианвартәи ииультәи аибашьратә жәыларақәа. 23 шықәса раԥхьа иарԥарцәаз, зҿара аԥсадгьыл ахьчара иазызкыз рахьтә имаҷҩымызт змоҭацәа зыцны аконференциахь иааз. Ахәыҷқәа ирдыруазароуп рабдуцәа урҭ амш хьанҭақәа раан ирхыргаз. Ҳара иаҳдыруеит ашколқәа рҟны имаҷымкәа ишныҟәырго ари атема, ишахаҵгылоу, аҵараиурҭа дуқәа рҿгьы ишахаҵгылоу ари атема, аха ҳара амузеи аибашьратә фырхаҵара аҭоурых ҳмырӡырц азыҳәан ҳаргьы ҳҭаххеит ҳаҭала ҳҽалаҳархәырц. Ианвартәи ииультәи ажәыларақәа Гәымсҭатәи афронт аҟны еиԥш имҩаԥган Мрагыларахьтәи афронт аҿгьы. Аконференциаҿ иазгәарҭон ақырҭқәа рымпыҵахаларатә хықәкы анагӡара шалдмыршаз аԥсуааи дара ирывагылази. Ажәахәқәа ҟазҵоз убасгьы иалацәажәеит ҳаибашьра асахьаркыратә литературеи аҿыханҵеи аҟазареи русхкы иахьынӡаныԥшуа атәы. Ҳәарада, урҭ аԥҵалатәуп аветеранцәа рхаҿсахьақәа ирҿырԥшны. Избанзар, аибашьра афырхацәа шцәырнаго еиԥш, иаанарԥшуеит ашәыргәындақәагьы. Убри аан аветеранцәа иашақәа ргәы ԥнажәоит, еиҳа иаԥсоуи, рацәак иаԥсамзи, аибашьра аамҭазтәи рылшамҭақәа рзы рыхә еиԥшны иахьыршьо. Даара џьабаа збаз баталионуп, хыхьгьоума, ҵаагьоума, Афоно-Ешерски ҳәа иаан абаталион. Егьырҭ зегьы аӡы ирыз уи, Гарцки, егьырҭ рбаталионқәа ртәы сызҳәом. Аӡы имырызгьы даап, аха иахьа рмедальқәа раԥхьа икыдҵаны иныҟәоит, иахьа уажәраанӡагьы двага зыхәҭамыз ирыман, иахьа асписок аҿы унахәаԥшыр, Леона ҳәа идәықәырҵазгьы рацәахеит. Џьабаа збази, џьабаа уаҩҵас ихәҭаны ишьаӡам. Гәымсҭатәи Мрагыларахьтәи афронтқәа рыла ииультәи ажәылара мҩаԥгоижьҭеи сынтәа иҵуеит 23 шықәса. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ари аконференциа раԥхьатәиума, насгьы еиҿызкаада? Ари аконференциа раԥхьатәи шьаҿақәоуп амузеи аусзуҩцәа зегьы ҳзыҳәан. Раԥхьа иаҳҭахын ианвартәи ахҭысқәа ирызкны ианвар амза азыҳәан амҩаԥгара, аха ауадаҩрақәа иҳамаз ирыхҟьаны иаҳзыҟамҵаӡеит, нас ииаҳгеит инеизакны аҩбагьы инеидкыланы иҟаҳҵарц азыҳәан. Ари аконференциа еиҿыркаауан аҭоурых ҟәша аусзуҩцәа. Ҳәара аҭахума, амузеи аусзуҩцәа зегьы рџьабаа рацәоуп, избан акәзар, даара ҳгәы хыҭ-хыҭуан ари аиҿкаараҿы, раԥхьатәи ашьаҿақәа, ишыбдыруа еиԥш, есымша иуадаҩуп, гәыхыҭ-хыҭра ацуп, убыс еиԥш, аха ҳгәы егьа ихыҭ-хыҭуазаргьы, даара ҳҽазышәаныҵәҟьа ҳаҿын, иалаҵшәагьы зынӡа ибааԥсымхеит ҳәа сыҟоуп, ишаҳҭахыҵәҟьаз иҟамлазаргьы. Ԥхьаҟагьы шәгәы иҭоума абас еиԥш иҟоу ажәыларақәа, аибашьра атема иадҳәало аконференциақәа рымҩаԥгара? Амузеи аусура анаукатә азнеишьа иара еидҳәаламзар ауӡом. Иара амузеи аорганизациа излаҟоу ала анаукатә усурақәа, анаукатә конференциақәа уа имҩаԥыслароуп. Убри аҟнытә ҳара ҳҽазаҳшәарц ҳгәы иҭоуп, иҵегьы наҟ-наҟ, нас раԥхьатәи ашьаҿақәа ҽазышәарахоит ҳәа аҳәара аҭахума, нас иҵегьы инароуны, инеиҳаны имҩаԥаҳгалар ҳҭахуп ари ашьаҿақәа раԥхьа иҟаҳҵаз иацҵо аусқәа. Еиҳарак иаҳҭахуп ҳара аҿар рҟны ирылаҳарҵәарц ари атема. Аибашьра аҭоурых акалашәа иҟоуп, иара ирацәаны иаҵоуп ахьаа. Шьоукы-шьоукы изҳәо ҟалоит, абри аибашьра аҭоурых ҳамҳәаргьы ауеит ушьҭа ҳәа, аха ҳара иҳамҳәар, ҳхәыҷқәа ирмаҳар, ирзеилымкаар, дара рыԥсҭазаара азын, раԥхьаҟатәи рԥеиԥш азыҳәан шаҟа аԥсҭазаара ахҭынҵоу, абри ирзеилымкаар, иҟалоит маҷк ҭоурыхла амҩахҟьара ҟалар ҳәа. Аҭоурых иадыруеит убас, иахьатәи уҭоурых уҭымҵаакәа, узхысызгьы уҭымҵаакәа уаныҟала, аҭоурых бумеранг шырҳәо еиԥш ихынҳәны аԥышәара унаҭоит. Ҳаргьы ҳахысит ҳәа исыԥхьаӡоит ԥышәара дуны. Иҟалап иаҳзышьҭымкааз, Иҳазеилымкааз акы ыҟазар, убри акәзар ари аҩыза аԥышәара ҳҭазыргылаз. Ишәнарбеи ари аконференциа, нас изеиԥшроуи аибашьра аҭоурых аҿар рыблала? Излагәаҳҭаз ала, знапы алакыз аҿар ргәаҵанӡа инеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп, иара атема ианцәырыргоз, ианаԥхьоз, ианырыҩуаз, насгьы иара аудиториа ахь ианнаргоз. Избан акәзар, нас рыҿцәажәарақәа рҿы сара хаҭала срыҿцәажәаӡомызт, аха аҭоурых аусзуҩцәа, аҭоурых аҟәша аусзуҩцәа иахьрыҿцәажәоз, абас еиԥш агәаанагара рызҵысит, нас дареи сареи ҳаналацәажәоз ари аус, ари аконференциа, абас еиԥш ргәаанагарақәа саргьы исымардеит. Уимоу, нас игәашәҭазар ҟалап, аконференциа аамышьҭахь еиҿкаан культуратә программа, аҿар рыбжьала аветеранцәа ргәалашәарақәа рҳәон. Убри иаҳагьы ауаа ргәаҵанӡа инеит. Дара аҿаргьы рбжьы ҵысуа, ргәы ацҵысуа аҟынӡа ргәаҵанӡа инеит. Саргьы нас аибашьра атема иахьа саланамгалеит, аха сцәа сҭаӡыӡо аҟынӡа сгәаҵанӡа инеит. Убриоуп хықәкыс иамоугьы ҳконференциақәагьы, ҳара имҩаԥаҳго аусмҩаԥгатәқәагьы. Ҳара ҳамацара ҳакәым, Аԥсны зегьы аҵараиурҭақәа рҟны иҟоу зегьы амҩаԥгара абри аҟынӡа абас еиԥш аемоциақәа ҳауартә ҳаныҟала, ус иаанагоит ҳәа исыԥхьаӡоит, ҳара ҳхықәкы мыӡып ҳәа, насгьы имыӡып ҳәа аҭоурых. Мзиа, ҳара иахьатәи ҳдырраҭараҟны иаҳҭахын ииультәи аибашьратә жәылареи 23 шықәса раԥхьа Тамшь амшын иӡхыҵыз аԥсуа десант ҳрылацәажәарц. Тамшь адесант рыӡхыҵреи иареи ааидкылан ииультәи ажәылара ҳақәымҿиазҭгьы, аибашьра абас иаарласны изеилгомызт. Аиааирагьы агара ҳцәыцәгьахон, рҳәоит ҳзыцәажәо аветеранцәа, шәара шәгәы ишԥаанаго? Иарбан усзаалакгьы аҽазыҟаҵара рацәаны иаҭахуп. Изакәызаалакгьы, баша усмҩаԥгатәы хәыҷык ҟауҵозаргьы, аха аибашьра ибзианы, иналкааны уҽаназыҟоумҵа, аманшәаларақәа ҟалаӡом. Иара аманшәалара захьӡугьы уигьы шьаҿа-шьаҿала. Ҳгәаламшәо, ианвартәи, марттәи, урҭ азыҟаҵаратә шьаҿақәан. Иара Сасналиев ихаҭа излаиҳәо ала, ус иҳәоит, аӡәырҩы ирҳәоит ианвартәи, марттәи ажәыларақәа иманшәаламхеит ҳәа, аха уи исымарҭаланы иҟам. Урҭ ажәыларақәа ҽазыҟаҵаран имҩаԥысран иҟан, архәҭақәа рхымҩаԥгашьа мҩақәҵатәын ҳәа. Абас иҳәоит Сасналиев ихаҭа. Убри аҟнытә ианвартәи, марттәи абриаҟара цәыӡ шҳамазгьы, урҭ даара азыҟаҵаратә усқәа рзын имаҭәахәны иҟалеит. Шәара ишыжәдыруа, жәлар ишырдыруа, ииультәи ажәыларақәа инеиҵыхны иҟалеит. Аҭоурых излаҳәо ала, сара схаҭагьы изласгәалашәо ала, дара ҳаӷацәагьы ииультәи ажәылара иаҳа иацәшәон. Убри ииуль 2 рзыҳәан ианалагоз, алҵшәақәа бзиахар ҳәа ишәаны, хәыҷык аинаалара, аинышәара, мызктәи аинышәара ҳәа аҳәарагьы ҟарҵеит. Аҳәара акәым, даара хәыҷыкгьы иақәырӷәӷәангьы иқәдыргылеит азҵаара. Аха изласгәалашәо ала, ииуль зегьы ицон аиҿагыларақәа, уи аҩыза аиқәшаҳаҭрагьы август рзыҳәан Шәача рнапы аҵарҩит аҩганкгьы. Тамшьтәи адесант даара иуадаҩыз акы акәын. Сара схаҭа салахәӡамызт, уи нҭкааны ишәасҳәоит ҳәа шәасҳәаргьы, уи нцеижьагоуп, салагом. Аха иахьынӡаздыруа, ахыҵхырҭақәа, Руслан Хоџьаа итәы ҳаԥхьахьеит, Аслан Аҩӡба итәы, Валикәа Ԥачлиа иусумҭақәа, абри ҳахьаԥхьахьоу рҟынтәи иаҳдыруа ауп ҳазлацәажәо. Тамшьтәи адесант еиҿкаан агәыԥ Шьараҭын ахәҭак ала, Руслан Кәалаа дызхагылаз. Зхатә гәаԥхарала Нхыҵ Кавказтәи Ҭырқәтәылеи Сириеи рҟынтәи, нас Нхыҵ Кавказтәи иааз аибашьцәа рыла ихиаз агәыԥгьы ыҟан, уи дахагылан Ҭемур Џьанаа. Иҟан Лакәыт Зарандиа игәыԥ, иҟан Сергеи Зыхәба игәыԥ, нас иҟан Сердюков Хәыдои ҳәа ишьҭан усҟан, акыр иааиланы дыҟазын азыҳәан ауп Хәыдои ҳәа зиарҳәозгьы, убри игәыԥ. Абарҭ ахә-гәыԥ рыла ишьақәгылан Ҭамышьтәи адесант. Уахь рыӡхыҵра арманшәалаз иалахәқәаз мрагылахьтәи агәыԥқәа иреиуоуп, сара иахьынӡаздыруа, уи инагӡаны ишьақәыргылоуп ҳәа акәӡам. Скорпион агәыԥ, Нодар Какубаа дызхагылаз, Дельфин агәыԥ, Баҭал Тапаӷәуа дызхагылаз, усҟантәи аамҭа усоуп ишысгәалашәо, сҩашьозар, аҭамзаара шьҭасҵоит, избан акәзар, урҭ аиҭакрақәа рацәаны иҟан, џьара сахьҩашьо ҟаларгьы ҟалоит, иара ахыҵхырҭақәагьы зны-зынла еиԥшӡамкәа ианырҳәо ыҟоуп. Иҟан еиҭахгьы Ласточка ҳәа агәыԥ, иахьынӡаздыруа, Оҭар Ламиа дызхагылаз. Даара ацәыӡ ӷәӷәақәа ҟалеит усҟан. Руслан Хоџьаа ишәҟәаҿы иануп Сергеи Зыхәба игәалашәарақәа рҟынтәи иаагоу абри аҩыза ацифрақәа. 12-ҩык адесант иалахәыз арԥарцәа ҭахеит, 50-ҩык рҟынӡа агәыԥқәа, мрагыларахьтәи агәыԥқәа ирылахәыз арԥарцәа ҭахеит. Ииультәи ажәыларақәагьы даара марттәи еиԥш, даара ацәыӡ ӷәӷәа ҳнаҭеит. Абарҭ ҳара амузеи аҿы иаҳуалу рацәоуп, аха ируакуп абарҭ зегьы шьақәыргыланы, рсиақәа ҟаҵаны, ҳара иҳамоуп електронтә стол ҳәа изышьҭоу, компиутер еиԥш иҟаҵоуп, убра иҭаҵаны, анацәа анааиуа, убри инахәаԥшны ргәалашәара абраҟа ишыҟоу ашьақәыргылара. Уи шәгәы иҭоуп аҟаҵара? Ҳгәы иҭоуп. Иара ҳамоуп атехника, аха маҷк иԥхасҭахан, уажәы даара ҳаиҵаханы ҳаҟоуп уи азыҳәан, аҟаҵарагьы мариаӡам, ҳазыԥшуп, џьара ак ҳауазар ҳәа, хәарҭак азҭаша аӡәы, ԥарашьарала акәӡам ҳзеилахәу, иҟазҵо ауаҩытәыҩса дҳамаӡам ара. Аԥшаара уадаҩхеит. Абас еиԥш ҭагылазаашьақәа аман ииультәи ажәылара. Ҳара иаадыруеит шәара ииультәи аоперациа шәшалахәыз, ишәгәалашәашәар ҳҭахын. Гиви Смыр ибаталион салахәны, ииультәи ажәылара ҳалахәын ҳара ҳбаталионгьы. Раԥхьа ихалеит аԥшыхәцәа, уадаҩӡамкәагьы иааныркылеит ахбиук. Хықәкыс иҳамаз ахбиук аӷа импыҵҟьаны ҳара иаҳгар акәын. Уи маншәалан иҟарҵеит, аха ашьҭахь даара ауадаҩрақәа ҳрыниеит. Иҳацәҭахеит хҩык-ԥшьҩык, изласгәалашәо ала, арԥарцәа, аха уигьы нас иаразнак иҳазымԥшаақәазгьы ыҟоуп. 37-ҩык ахәцәа ҳаман, даара иуадаҩыз аҭагылазаашьа ҳауит. Ҳанхалоз ус адырра иҳарҭеит аштаб аҟынтәи адҵагьы, насгьы иҳарҳәеит. Иаразнак ауадаҩра шаашәоулак, дырра рациала ианҳашәҭалак, ҳара иаразнак авертолиот шәзынаҳашьҭуеит ҳәа. Ари схы иархәаны, ахәцәа рацәаны иансоу, иаразнак вертолиот ашьҭыԥраара азыҳәан рациала сзаҽрымаӡеит аштаб ахь. Аха уадаҩрақәак ыҟазар акәхарын, амшгьы рацәак иманшәаламызт. Иаразнак изымҵыԥрааит авертолиот, убри иахҟьаны ҳахәцәагьы ҳаманы ауха уа иаҳхаҳгеит акыр иуадаҩны, аха ҵхагәазы ҳалымбаарада ԥсыхәа ҳмоуа ҳҟалеит. Иҟан уа рацәак иеилкаам аҭагылазаашьа. Ихалеит осетинцәа ргәыԥ ацхыраара азыҳәан. Уимоу, даарагьы апозициақәа ҳара ишьақәҳаргылоит ҳәа иааҳамдангьы, Самураи ҳәа напхгаҩык дрыман убасҟан, ус ихьӡын иара, ихьӡҵәҟьа шьақәгылан исыздырӡом. Уи нахысгьы уаҳа иӡбахә смаҳаӡацт. Убри ишьақәиргылеит ҿыц апозициақәа, ҳаргьы иаанаҳкылеит ахатә позициақәа. Уажәы, уажәымзар уажәы аӷа ҳаиҿагылоит ҳәа, ҳҿынаҳхуеит ҳәа ҳшыԥшыз, мап ҳәа иара убри Самураи ихала иҿала иҳәеит, ари иҟалаз закәыз ҳзымдырӡакәа албаара ҳақәшәеит ҳахәцәа ҳаманы. Адҵа шәоуит шәылбаартә еиԥш. Ҳалбаартә еиԥш адҵа ҳауеит. Иара убригьы адҵа ахьынтә иҳауаз иахьагьы исыздырӡом сара, избан акәзар, излеилаҳкааз ала ашьҭахь аштаб ари адҵа ҟарымҵаӡеит. Ҳара ҳкомандиргьы уи адҵа ҟаимҵаӡеит. Ишыҟалаз ҳазымдырӡо ауп албаара шҳақәшәаз, Нас абарҭ ахәцәа сыманы Гәымсҭа ахықә ҳақәгылан акраамҭа, рыхәрақәа еиҿаҳәаны, ирҿыцны егьин иҟаҳҵеит, ҳазыԥшын авертолиот. Иаасықәманшәалахацыԥхьаӡа аштаб ахь адырра ҟасҵон, авертолиот, аха даҽа, ашьҭахь излеилыскааз ала, даҽа дҵақәак ыҟан, уахь ицаны, нас илбааны, авертолиот лбааны, ҳара ҳахәцәа шьҭыргеит, рыманы ихалеит. Аха уи аамҭазы сара шьхала абри ашаха аҿагылан иахьыҟарҵаз, убри ала схаланы, сианымааӡа иҟалоз сыздыруамызт, ахәцәа ӷәӷәацәан, исыманы саауеит ҳәа схалеит. Аха сара 20-ҟа минуҭ ашьха саҿанаҵы, авертолиот лбааны, ахәцәагьы иаанхаз зегьы шьҭыргеит. Убри аамышьҭахь ҳәа иаҵшьны изысҳәогьы ауадаҩрақәа ыҟан, ихалеит адесант. Вертолиот ииуль 4 рзыҳәан иҭахаз адесант, убри авертолиот убысҟан ихалеит. Ҳара уа ҳаҟаӡамызт уажәшьҭа. Абри маҷк изгәамԥхо дыҟазаргьы, хәыҷык аилагара ҟалеит. Ҳара уа ҳаҟан, ҳаҟазшәа ирдыруаны ауп адесант шынарышьҭыз. Аха ҳара уи амомент азыҳәан ҳауаахьан. Шәара ишәықәгәыӷны, дара Иҳақәгәыӷноуп ишыларышьҭыз, аха ҳара уи аамҭазы ҳалбаахьан. Еилагарақәак ҟалеит, макьана иҭҵаам. Ҳара аԥшьбатәи абаталион аибашьцәа абри иахьагьы уажәгьы хьаас иҳамоуп. Избан акәзар, ҽԥныҳәасгьы ҳарҭеит, шәара шәымшалоуп изҭахаз ҳәа. Аха сара схаҭа арациа саҿатәаны изныкымкәа, иҩынтәымкәа адырра ҟасҵеит ҳара ҳшылбаауала. Уи акомандир ихаҭа иҟаиҵаз аамышьҭахьгьы. Авертолиот, уи арыцҳара усгьы ижәдыруеит, убри иҭахақәаз 26-ҩык рҟынӡа арԥарцәа ҭахеит, быжьҩык ахәра рыман, урҭ рахьтә ҩыџьа 26-тәи ахыԥхьаӡара иалаԥхьаӡахьеит, 24-ҩык иаразнак иҭахеит, даҽа ҩыџьа ахәрақәа зманы иҟаз, нас рыԥсҭазаара иалҵит. Хәҩык ауааԥсыра ихабарда ибжьаӡит убри авертолиот аҟынтәи. Абас еиԥш ацәыӡқәа рацәаӡаны иҳамоуп ииультәи ажәылараан, аха уи алыҵшәақәа рыла нас аиааира агара иаҳа иаҳзымариахеит. Амзиа иҳамоуп аибашьраан иҟаҵаз аҭыхрақәа ҳаицахәаԥшып, еиҭаҳгәалаҳаршәап 23 шықәса раԥхьатәи ахҭысқәа. Ты чего плохо сделал? Валера, Валера. То, что вчера в это наступление было, всё единая система. То есть начало генерального наступления. Мы здесь перекрываем трассу, полностью связь нарушаем, чтобы ни оттуда, ни отсюда не было. Всё должна была быть так она. Ну, конкретно сейчас надо разбежаться потом. Да. Это было вчера, да, вчера. Всё, хватит. Братва! Ну и что, что снимали? Это не раз. Дело, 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 они с ним. Бога молитесь. Давайте послушаем. Давай, человек говорит. Что там? В общем, надо с этой стороны дойти до Кодора, направление Сухуми. А с этой стороны при первой возможности взять Цагеру. Вот буквально бригада, вот Николай Степанович, я, вот ребята, кто, ну, группа осталась. А почему? Вот посёлок, вот что посёлок. Аамҭа анымҩас ашьҭахь изеиԥшрои агәаларшәара? Ус анырҳәо ыҟоуп, аамҭа анахылалак ауп иаҳа еилырганы, еилыкка ианубо ҳәа. Шәгәы ишԥаанаго? Сара макьана излазбо ала, еилырганы иаҳбартә еиԥш аҭагылазаашьа макьана иҳамаӡам. Иҵегьы аус адулатәуп. Ҳара ҳҭоурыхҭҵааҩцәа рыххь згеит Валико Ԥачлиагьы, Аслан Аҩӡбагьы, Руслан Хоџьаагьы ирҩит имаҷымкәа аматериалқәа. Аха иҵегьы иҭҵаатәуп. Аибашьра адәаҿы убас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Уара ухы нахоу акы убоит, иувагылоу ихы ахьхоу даҽакы ибоит. Убас еиԥш иҟалалоит аҭагылазаашьа, ари иибаз сара исымбаӡеит, ииҳәаргьы машәа иџьасшьашәа сҟалоит. Сара исҳәогьы иара идимкыло ҟалоит, избан акәзар, иаҳбо еиԥшӡам. Арена рымҳәои, аибашьратә арена рҳәоит. Арена иамоуп игьежьу аформа. Дасу ихы ахьхоу ауп иибо. Убри аҟынтәи, шәсалахаларгьы сҭахӡам ари атема, убри аҟынтәи ишәаны, изаны, арҭ ирҳәоз зегьы амца ауп ҳәа акәӡам, анцәа иумҳәан ус еиԥш аҳәара, аха дара рыдкылашьа, дара рбашьа. Абарҭ зегьы абри џьарактәи аибашьра адәаҿы иҟаз неидкыланы инартәаны ирцәажәатәуп. Ари иибазгьы, егьи иибазгьы зегьы еихшьаала ҟаҵаны, нас ауп акахьы ианкылсуа. Уи зегьы панацеиоуп ҳәа акәӡам, уи амҩақәа ируакуп. Ҳара амузеи аҟны еидаҳкылоит аматериалқәа, полевой материал ҳәа зышьҭоу. Ианеиҿаҳарԥшуа, абри сзызлахцәажәоз ауадаҩра аныԥшуеит. Аҭҵаара ӷәӷәаны иаҭахуп. Ҳара ҳзыхьӡо ҟаҳҵап, аха агәыӷра ду ҳамоуп ҳаԥхьаҟа иааиуа ҳхәыҷқәа рзыҳәан инҳажьырц аматериал, нас дара аус адырулартә ҳәа иҟаларц азы. Ҳаргьы нас адунеи ианымӡаауа шьоук ҳакәым, ҳагьхәыҷқәам макьана. Даара агәыӷра ҳамоуп аҭоурых ҭызҵаауа ҳҿар абри гәцара ркып ҳәа. Насгьы аамҭа цацыԥхьаӡа ахьаа иаҳа ицәырҵуеит. Ахьаа иаҳа иҵаулахоит, иӷәӷәахоит. Сара хаҭала раԥхьа иаҳа сыӷәӷәазшәа збон. Уажәы сылаӷырӡ анысзынымкыло аҭагылазаашьарақәагьы ҟалеит. Иагьа ауаҩы дыӷәӷәазаргьы, уаҩытәыҩса лацәыӡ, ашьаарҵәыра игәы ҵаӷахартә иҟанамҵар ауӡом. Убри азыҳәан сара ганкахьала исҭахӡам аҿар абри ахьаа рымаҳдырц. Аха ргәаҿынӡа имнеир, сацәшәоит ԥышәара бааԥсык ианиап ҳәа. Сара схаҭа дсымоуп арԥыс, 30 шықәса зхыҵуа, насгьы иара арра аҵараиурҭа далган дааит. Ирызҳауеит ҩыџьа смаҭацәа хәыҷқәа. Дарбан ану, дарбан анду изҭаху зԥеиԥш ацәгьара ианиарц? Ҳаҭыр зқәу ҳҿар, даараӡа бзиа шәаабоит. Егьи ҳҭахуп шәаԥхьаҟа аҭынчра шәаниарцаз. Ҭынчрала имҩасырц шәыԥсҭазаара, еибашьра ҟамларцаз, аха уи ахала иҟалаӡом, аус адулара аҭахуп. Иҭабуп ҳдырраҭара шәхахьы иалашәырхәыз, ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Бзиараз. Бзиараз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳара дсасны даҳҭан Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы, Аԥсны афырхаҵа Мзиа Беиа. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. 1993 шықәса ииуль 2 рзы ихацыркыз Тамшьтәи аоперациа Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аиааира агаразы крызҵазкуаз жәыларан. Уи амш азгәаҭаразы Тамшь ақыҭан еизаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан 23 шықәса раԥхьа амшын изхыҵыз реиԥш, егьырҭ афронтқәа рҿы абџьар кны аӷа иҿагылазгьы. Дара ҿыцны иргәаладыршәон ихьанҭаз арҭ амшқәа. Уажә шәахәаԥш агәаларшәаратә митинг аҟынтәи ҳкорреспондент Алиас Қәырсаиа ианҵамҭа. Ииуль 2 1993 шықәсазы Мрагыларахьтәи афронт архәҭақәа ацхыраара рыҭаразы Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба идҵа инақәыршәаны, Гәдоуҭантәи Тамшь ӷбала иааны иӡхыҵит 300-ҩык аԥсуаа реибашьцәа. Иазгәаҭатәуп усҟантәи аамҭазы Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду хада ақырҭцәа рнапаҿы ишыҟаз. Убри аҟынтә мрагыларатәи архәҭақәа ҵас ирыман амҩаду хада аанкыланы иӡхыҵуаз аибашьцәа рԥылара. Ари аоперациа иадыԥхьалан афронт аполкқәеи абаталионқәеи зегьы. Иӡхыҵуаз аибашьцәа иааргеит хыԥхьаӡара рацәала аџьаԥҳани абџьари. Ақырҭцәа еилыркаауан ҳаибашьцәа рыӡхыҵра аԥсуаа рганахь аҭагылазаашьа шаԥсахуаз. Убри азы ирылшоз зегь ҟарҵон адесант аӡхыҵра алмыршаразы. Ииуль 2 рзы имҩаԥысуаз аоперациаҿы иҭахеит 70-ҩык инареиҳаны аԥсуаа еибашьцәа. Ақырҭцәа рганахьала иҭахаз рхыԥхьаӡара 700-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Иара убасгьы ҳаибашьцәа ирылшеит 11 кәылҵтәы техника аӷацәа рымхра. Есышықәса ари амш аҽны Тамшь ақыҭа еизоит усҟантәи аоперациа иалахәыз аибашьцәа. Иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵоит, иааҭгылоит ргәалашәара аҳаҭыр азы. Иахьа уанахәаԥшуа, 23 шықәса, иашоуп, 23 шықәса ҵит, шааҵхы, шаамшы, шаамза, аха иара ахҭыс уаназхәыцуа, уаԥхьа имгылар залшом, 23 шықәса раԥхьа абраҵәҟьа ҳахьгылоу аҭыԥаҿ амца иакуаз. Ара ҳарҭ ҳаиԥш ҳаӷа хәымга иҭахымызт ус мариала ари аҭыԥ ааныжьра. Убри мчыбжьык инареиҳаны ицоз аидыслара ӷәӷәақәа Лашькьындар инаркны Аӡҩыбжьа Аҭаранӡа, иара афронт иахьаҵанакуаз зехьынџьара иӷәӷәан аҭагылазаашьа, аха ара иаҳа ажәылара ҳарҭ ҳархәҭақәа иахьааҳарҵаз аҭыԥ аҿы, иашоуп, ҳажәлар, ҳаибашьцәа рацәаӡаны рхгьы ақәырҵеит, рхгьы аладырхәит. Адесант аӡхыҵра ҳаибашьраҿы, аҭоурых ԥсҭазаараҿы, ҳиааираҿы акрызҵазкуа акы акәны инхоит. Избанзар, убысҟан убыс иҟаҵатәын, аибашьра амчқәа рызҭо, алшара рызҭо аанкылара аҭахын. Иахьа Очамчыра араион ҳахьынхо, аԥсҭазаара аҟаҵара азыҳәа иаанкылатәын мҩа дуӡӡак. Тамшь ақыҭа иалахәыз ауааԥсыра, егьырҭ ҳқыҭақәа, абаталионқәа, ҳауаажәлар иреиӷьу ҳхацәақәа, абри зегьы-зегь рылыршеит, абри ҟазҵаз зегьы шәҿаԥхьа идуӡӡаны иҭабуп ҳәа ҳҳәоит, ахырхәара дуӡӡагьы ҟаҳҵоит абри зхы ақәызҵаз ауааԥсыра рҿаԥхьа. Абра анацәа шәыҟоуп, абра аиҳәшьцәа шәыҟоуп, ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз наунагӡа ргәалашәара ыҟазаап. Ииуль 2 рзы Тамшь имҩаԥгаз агәалашәаратә митинг аҿы иқәгылоз ирҳәон ҳаибашьцәа иаадырԥшуаз афырхаҵареи агәымшәареи наунагӡа иҿырԥшыганы ишаанхо. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииуль 2 рзы аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы «Афырхацәа рымҩала» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Тамшь адесант ӡхыҵижьҭеи 23 шықәса аҵра иазкыз акциа. Аиҿкааҩцәа хықәкыс ирымаз аветеранцәа ирызкыз агәаларшәара еиҵагылоу абиԥарақәа радԥхьалара рҽалархәра ауп. Аҿар аҭааит адесант ахьыӡхыҵыз аҭыԥ ахь, аибашьцәа гәымшәақәа еиҭарҳәоз агәаларшәарақәа ирзыӡырҩит. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа абри ала ихыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.